Begore akmulim patturu turu. Ecche ama loge gorba ijebe somar bottegi Dangu Suhas Changma. 2 March tarikko Tripurat ikko bijog oine thebo. Hitte hole Bharat sorkar, Tripura sorkar ar Tipra Motha Memorandum of Understanding jibe soi gocchon. Jiyot Bharat sorkaror Home Minister Amit Shah, Tripura rejjor Mukhyamantri Doctor Manik Saha, Tipra Mothar toppettun Pradyot Kishore Manikko, Bijoy Rangkhol, Animesh Debbarma dagi ajil tei agreement-an soi gora oi. Mor dangu, toidu mor ekka poille proshnogan olode, ei agreement-an hottoman pholprosu obo Tripura rejjor ei murulleguno tebileni tui mone goroj? Patturu turu once again. Ei Tipra Motha ar Government of India-r moddhe je agreement-an oye, siyanor first pholprosu olode, mane result olode je TNV agreement-an oye, se TNV agreement-anor porediyo Tripura rejjor je hill tribes-un agon, je tribal-un agon, tara problem-ani solve noi. Te icche je agreement-an sign oye, siyen noi Bharat sorkare recognize gorlode je Tripurar je tribal population agon, tarar je somossani age, tarar je demand-ani age, ekhono porjonto solve noi. Te in that sense, je sorkare recognize gorlo je tarar still ham guribar bagi age, still negotiation guribar age. Te siyan mui mone goronge Tripurar je tribal population agon, taratte ekkan birat significant step. Dangu, mor toidu di number proshnogan olode, agreement-anot hono dogor, hi hoide, khomota denar hoda ullekh nei. Joint Working Group homole banei khomota denagan hon guribo guri mone goroj? Second question olode je Joint Working Committee baneyon, se je Joint Working Group-o age, siber maddhome hi Tripura je tribal-un agon, sigunore hi kendriyo sorkare hono khomota di paribo? Obviously, khomota ani do hinamai Tripura Tribal Areas Autonomous District Council age, je TTAADC age. TTAADC re power dibatte with respect to hinamai land rights, with respect to hinamai financial allocation ebong disbursement of hinamai je financial resources age. Te siyeni do Joint Working Group-or maddhome hinamai decide gora obo. Te Tripurar je Tipra Motha age, mui jiddur hobor pang, tara je power ani sadon, siyeni already some way or the other constitutional framework-ot age, te siyeni hand over gora nw or. Senotte Joint Working Group jibe bana oye, sibe siyeni explore guribo. Te hintu problem an actually beyond that, problem are much more complicated. Hitte Bharat sorkare Tripurar je tribal unor somossyan age, se somossyan somadhan guribatte not only bana Tipra Motha, aro te hinamai Tripurar je insurgent group un agon, sigun loi hinamai hoda hor, suna mote, Tipra Mothar je delegation elak, se delegation-or somare somare ba onno dokke guri je Tripurar je insurgent group-un agon, tara representative-une Bharat sorkare Delhi-t bohut din dhuri hoda hor, te siyen much more complex, hitte tarar relation-an hinamai, not only Tripura ar Government of India ba Tripura state, also neighboring countries Bangladesh-ot age. Tumi dekko hoito ba sunno, Tripura idu hinamai December 15-ot Bangladesh-ot je 7 tarik January election oye, se election agedi ekko prominent hinamai je insurgent group-or neta age Utpal Debbarmare 15 December-ot tara hinamai pajiye ba Tripura moddhe tara arrest gora oye, te siyanot hinamai ki Bangladesh sorkaror huddur at age, siyan do hoi no pajje. Te je jinissan dega jiye siyan olode Government of India tar lesson hinamai learn gojje, te hinamai complex issue ani gradually solve guribar sai. 1997-ot jekke Chittagong Hill Tracts Agreement gojje, ebong Shanti Bahini un, Jana Sanghati Samiti plus refugee un Tripurattun ferot jeyonnoi. Se muhurte Sheikh Hasina government-e puro guri reciprocate no gore, hitte Sheikh Hasina government-e bana ULFA-r hissu account freeze guri diye ar Anup Chetiare arrest gojje, hintu insurgent tarar je activities ani elo, sini continue soli roye till 2009-ot once again Sheikh Hasina hinamai come back gojje, te sekke hinamai Government of India, te nijei hinamai pressure dinei di, je North Eastern je insurgent un agon, sigunore hinamai Sheikh Hasina government ore close guri dibar hoye. Te ei muhurteyo je critical issue an age, siyan olode not only je Tripurar je overground political neta un agon, tara loi talk soler, tar at least Bharat sorkaror je insurgent group un agon Tripurat, sigun loi hoda soler. Te obviously senotte mor mone hoide je list of issues ani age, jiyeni ugure tara agreement hinamai lungondoi ba jiyeni joint working group e hinamai address guribo, siyenire ekhono mane disclose gora no oi, karon partly disclose gora no oi de, arek dagi party hoyto tara loi ekhono agreement hinamai hi hobo no lungegoi. Te obviously Government of India sai, Bharat sorkare jiyen sai, siyan olode Bangladesh government e fully cooperate gorok, fully cooperate gurinei guri Tripurat ekkan santi ejok. Te se poredi Bharat sorkare hi guribo, siyan do hinamai already in a way must be in some consideration or somewhere. Te senotte mui je jinissan hobar sangor, agreement an oye, kintu ekhono full agreement hinamai noi. Te it's a work in progress. Kintu mui je jinissan mone gorong, Tripurat santi anibatte, Tripurar jigun tribal community agon, tara rights ani recognize gurinei guri sorkar, Bharat sorkar plus Tipra Motha political party representative hisebe, plus jara ekhono formally talks ot agon, siyen announce gora no oi, sigun jodi ejon de, mui mone gorong Tripurat te siyen ekkan birat hinamai important podokkep obo, jate hinamai mainstreaming ot jogdan guri pari, ba nijor identity an ragende rage tribal un develop oi paron ebong Tripurat santi firi eje. Te from those perspectives, khomota huddur dibak, huddur no dibak, sini bohut critical. Te obviously hinamai je agreement disclose gora oye, it is indicating a message ki ekhono haman hinamai goribar bohut bagi age. Otaliye patturu turu, dangu amare tui tor gunor somogan denai, ami tore otaliye amar The Jummo Times channel-or toppettun, ami tor se gunor oktogan amare denai, ami tore ei patturu turu janer amar toppettun.